Bon, enn grev de lafin, se touzour kiksoz a pran tre o serye. Yer, enn lekip di PMSD, don le prezidan e bann depite ti vini. Me azordi, mwa, mo'nn teni a venir, premierman, pou exprim nou soutien a Clancy e tou lekip de so bann supporters. Segon, pou li dir ke le PMSD finn fini pran pozision ferm, sirtou swit o rapor di Law Reform Commission, ki enn Land Court est tout à fait possible, tout à fait faisable et tout à fait désirable à l'île Maurice. E azordi, nou atann ke le gouvernman pran enn pozision ferm pou met enn fin a sa grev de lafin la, enn pozision ferm, kom le swet Clancy, ki Land Court pou vinn dan parlman avan lafin de set sesion la, sesion parlmanter, setadir dan le mwa, enn mwa, de mwa a venir. Segon, ki pran enn pozision ferm konsernan, dan le bidze, konsernan enn fon spesial pou ed bann viktim. Mo panse ki, kouma mo dir taler, pena nanye azordi, pena okenn rezon, okenn eskiz ki pa met debout enn Land Court. Mo bizin dir osi ki la solision la pli sinp ki nou ti pe etidie alepok, sete Land Division de la Cour Suprême. Me kouma nou kone, bann sef ziz, tou bann sef ziz, depi sa lepok la, finn bien retisan a fer enn Land Division de la Cour Suprême, ki ti enn zafer fasil pou fer. Donk, azordi, se a Lasanble Nasional de pas enn nouvo lalwa pou kree separeman de la Cour Suprême enn Land Court ki pou ena tou bann mwayin neseser pou ariv a bout a sa problem tre epine la. Sel zafer ki mo dir, konesan la konpleksite de tou sela, se ki li tre inportan ki sa Land Court la ena tou le mwayin neseser pou ariv a bien a so mision. Se pa enn mision fasil, se enn mision ki pou demann bann avoka, bann lezis, bann surveyors, bann avoue, bon, bann lezis, me osi bann mwayin de resers ki pou rann li posib. Donk,